JAFA KADC District Committee atum ahin pen arnisi apharman akejoi pen si kelangpon ajaimek kibipon. Arunify krip clear ni Lombajong constituency ke parlo Lombajong obeching thor ME school along JAFA KADC District Committee ahin pen cepatir pipon si pre medical help camp ke padapon. Bangso pre medical help camp along ada porpai ke pen pangcheng ponsi doktor doan atum sitami amethang asai ceklem ponsi rong arada top han kisolan ponlu laso long rada toma phana ke joy pen hospital along si ke kelangpon long ji aphan sitami ayushman bharat card ke joy pen semar pipon JAFA KADC District Committee atum hin pen inglong atokanu along bangso pre medical help camp ke padapon ki mission asai ke claim thekdun long ji joint director Dr Borsing rong pilapen Dr Amarjit Kiso district program management lapen JAFA KADC District Committee along Widisar atum chetong tun sonsi rong arat kadu kabe bang pharoi sirap hokyap susia arat atum phana ke joy pen si langpon si bang solong pre medical help camp mission pen pachun pon lapen labang solong akejoi pen si kelangpon abar sai ke ban thega pot JAFA KADC District Committee atum phan Lombajong obeching thura habar arat atum pening kang sampa jirpon non ke bang jibo sika chikloang bong kaprek development block angkang ar locitami kaprek asai mo kelangpon ji puse JAFA KADC District Committee ame pu sampri be hin pen ning jipon News Desk Report Malang News Dahil itu kram sarong olong mijung ahawar gitu atau mapan an Journalist Association ahin pen akacirap nang ipipan ajok ini arnisi apharman dak medical camp dulu labang so medical camp olong all specialist gynae child eye ENT surgeon dental medicine anta dak wangsi niltum dakarat tum han ke sugulangi pansi wang perlo niltum health and family welfare department lapen ke NHM national health mission hin pen cherap si dak dawai daru antan niltum wan lo ang pen ke dakarat tum han kecelang ya pan isewar sai pilo la sonda taksi niltum alang litum la journalist tum hin pen along long truck ne society an niltum gari motor doktor si kecelang abar sai kelele adi malong sila hai alang tum akem nang smart pidun nang tik pidun dolo la sila ke churo parlo ansu se alang tum han tabe ahi dumi first phase ni la long non te ngi pai ko ina isiar ni bangge langbong ni pis padolang la pen ke 28 ani lagi kakijan dera rong si kadopon pon lang constituency lo la pen dia to pulatam te iltum kapre ka block long son si pen kadopon po non son rong we block nili block lapen samilang so block ang kang sita minil tum atok anu ke dami phansin tum sisik pon lo nai tum adi mang ngati mai pot teng atok atok ang sidi damji ke sidi mai pon kalang athe la lo atok bi pon ko athe ke la lo il tum da rong supi ke do det tum le abar sai ke long lap nei ke li atok anu along sita me kipi da me di atok dong si li tum mang ke la ma thalo atok anu long dong si tum kle lahaya sai ke klem ba chunam theklo pronte ultimately ke da town long ke lahai ke dotang no pina apo la si preference mang ke rong han da pinai kusin tum chingwai ching sai si long soja me ke ding pon tang ding ai bang so ha check up lang koi pia ke selo kala la bang la lo itu ngan penang an specialist kisu phans me do non son emek pen cheng lo ENT la pen jaini pen cheng lo dental cancer kisu phanda dui TB kisu pen cheng lo penang an happen is phans me dak kisu lang pon lo Ayushman Bharat card sa me labang so health care long sa me bonai bi ponbo akejoi pen na bangge kasi kado be rong arat phansa me non ke bang ilang ami bangge chilap keto nang kusi nilum JAFA KADC district ro hin pen chuni do Litum kelang bom lagi Malang News 24/7 hampang apharman klar da kabirta